ХӀун хета хьуна? ХӀун хета хьуна иштта хаза? Ассаламу Ӏалайкум. Аш шуьга дийца а ца оьшуш, кхузахь дерг вайна массарна а хууш ду. Хьо баьхкина хӀокхарна а Дела реза хуьлда, вай дог эца. Вай цхьа жимма иракарахӀитто баьхкина уьш. ХӀокхара вай Казахстанера хьадаьхкичхьана вай муха хила деза, вайна Ӏамо гӀерташ. Вай дайш муха хилла, вай дедайш муха хилла, вайна дуьйцуш. Вайна тӀехь латтийна хало дуьйцуш, хьаюрташ баьхкина уьш, Дела реза хуьлда хӀокхарна. ХӀорш бахьана долуш вайна хаьа, вайна тӀехь хьал латтийнарг. Но тахана суна лаьа, вайна массарна а хаьа, вай муха ду тахана. Цунах лаьцна ши-кхо дош ду ас шуьга эр. ХӀара гӀала юкъахь вайн массарна а бӀаьрга гина ду. И хӀокхунна вайнехан орца ду. Тахана вай ду и. Вай дин орца дойла долу. ХӀоъ молхий и деттарх ца доьхна кӀентий, богучу даймахках ца идна кӀентий, вай эхарт доьшанах ца хийцар кӀентий, боьхна дай наношна сов девлла кӀентий. И детта герз кӀелахь ламазна хӀуьттуш, кхачане ца хьоьжуш, марханаш кхобуш, гӀазотехь Делаца гергарло чӀагӀдеш, юьхь кӀайчу хӀоттий вай бакъволу элча. Вайн гӀазот дац бахарх иблисан лайша, вай тоьлур дац бахарх тиллачу дайша. Юьхь хьаьжа ца би вай гӀазотехь белларш, дуьненахь, эхартахь сий долу кӀентий. Дуьне а ца доьху тхан сийлахь Дела, бахам а ца боьху комаьрша Дела. Синош а кхоор дац тхо кхоьллан Дела, дин толо нисволахь, я АллахӀ Дела. Кхин да вас тхан деха хьо воцург Дела. Тхо кӀезга ду тахана хьан элчан орца, ахь толам кхоабахь, тхо декъал делахь, тхан гӀазот къобалдай, я АллахӀ Дела. Ахь йинчу кхеланна реза ду Дела, тхан миска бахьанаш тоьаш ца хилахь, хьан элчан умматах къинхетам белахь, я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ Дела. Таханлерчу дийнахь хьан Далла хостам бу и дешнаш вай массо а, вайх, вай ала йиш йолуш. Вай Нажи-Юьрта дӀо Хасав-Юьртехула кхуьуш леллехьара, помидораш йохкуш, вай ала йиш хир яздар. Россехула девлла гӀазкхий паспорташ дохуш дӀадаханехь ала йиш хир яздар. Вай, вай даймохк, вай синош дӀа а луш, лардира. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Дала лардойла шу массо а. Далла дуьхьал ваханчийн массеран Дала гӀазот къобалдойла. Дийна висина волчунна дуьненахь а, эхартахь а сий долуш ду, Дала иза вайна латтадойла. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда.